warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Sera. Video ini saya akan membahas mengenai cara cuci tangan dan etika batuk yang benar sesuai anjuran WHO. Salah satu cara mencegah penularan kuman yaitu dengan cuci tangan yang benar sesuai anjuran WHO. Berikut langkah-langkah cuci tangan yang sesuai anjuran WHO. Basahi tangan dengan menggunakan air mengalir. Gunakan sabun, di sini saya ilustrasikan dengan menggunakan pewarna. Gosok telapak tangan. Gosok punggung tangan kiri dan kanan. Gosok sela-sela jari. Jari bagian dalam kedua tangan saling mengunci. Ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Ujung jari kanan berputar pada telapak tangan kiri dan lakukan sebaliknya. Pergelangan tangan bawah. Selanjutnya, bilas dengan air mengalir. Keringkan dengan lap sekali pakai. 5 momen cuci tangan. 1. Sebelum menyentuh pasien. 2. Sebelum prosedur aseptik. 3. Setelah terkena cairan tubuh pasien. 4. Setelah menyentuh pasien. 5. Setelah menyentuh lingkungan sekitar pasien. Saat Anda batuk atau bersin, maka Anda berpotensi menularkan jutaan kuman ke udara. Oleh karena itu, pentingnya kita melakukan etika batuk bersin yang benar sesuai anjuran WHO. Yang pertama, menggunakan lengan bagian dalam atau menggunakan tisu. Bisa juga menggunakan sapu tangan atau yang paling efektif yaitu menggunakan masker. Jangan buang ludah sembarangan. Tisu yang sudah dipakai dibuang dalam tempat sampah. Setelah itu, cuci tangan dengan sabun atau hand rub. Dengan menjalankan etika batuk ini, kita bisa membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.